suang songoni saluhutna ruasni huriatta nama dohoti parminggota siap bagastabe marhite live streaming taparadema rohanang pikirata adora sutapulai at parminggota perjolo mahita martangyang nahahom. Amen. Tapuji matuhatta, marede mahita siap buku ede 125 ayat sada dohot 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho, ale sadok tanoon, edeon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia baen hamu puji-pujianna. Dok hamuma madok debata, tung nasokal doaka pabahenamu binahin ni hinatibul ni gogom ikon marsob batuho akka musum. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na dibuan wagijang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, saya talu dohami dibahen alani hagaleon nami, dibaheni hupangi dohami tuho, saya pergogoi jala pamonang mahami maralohon musui, mar hite-hite panonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Patik ni debata di minggutta sadarion imasian patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon ikon pasangapomu do natorasmu asa martuaho jala leleng mangolu ditano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana
Asa unang learo hatta mida na torasta, dohot mida akka rajatta, rodi akka na tua-tua. Dang jari para otta rimas nasida, iko patuddo hita, jala ikon holong rohatta tu nasida. Siolo do nasida, jala sisubuto do rohana. Atong rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosatta nagudangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala partaluk ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulagi marohami dahami, dibaheni sese sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasau kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na dipatupan ni anak mudo, nahu pasang kami tujolom, dibaheni pasonang jal apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Roma hamu tuahu, asa mangolu todimu, ninna Tuhan Jehovah. Tung surararado samuna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak, nang perara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Hasangapom ma di debata na digijang. Amin. Tabege mahatani debata trupuk di hari mingguon dienet sian sadara raja bidu 10 pitu mamukka sian ayat 10 pitu sahat tu ayat 24 tajahama margati sore. Jadi dung salpu akka jamita odeng marsai ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situtu sahikna laos tos hosana. Dunginin na parapuani mamtu sielia. Aha parsauraku tuho. Ale halak ni debata. Rupa dorodo hot tuahu laho pasitokon dosaku dohot mambunuh anaki. Dungi ninna sielia mamadok nasida. Buan tuson anakmi. Dungi dibuat sielia ma anak nai sian apuanna. Laos dibuan ibana tu gijang tu bilut na ni inganan nai. Jala diapehon ibana tu podomanna.
Dungi jo ma ibana tu Jehovah ni nama. O ale Jehovah de bataku. Tung dohot ma parapuan nama baluon. Sorang aki marhinamago. Bainonmu laho membunuh anakna. Dungi dipabustang ma ibana tulu hali di gijang ni danaki. Huhut jauh-jauh tu Jehovah. Nin nama. Ale Jehovah de bataku. Wa paula mahosa ni danakon tu bagasan ibana. Jadi ditanyaon Jehovah ma suara ni si Elia. Gabe mulak hosani dak danaki tu bagasan ibana. Laos mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia ma danaki jala dibuan sian bilut pergijang tu toru. Jala dileon ibana tu inana huhut didok si Elia. Idama na mangolu do anak mon. Dungi didok parapuani ma tu si Elia. Nuai pe asahuboto halak ni debata doho. Jal hasitongan dohata ni Jehovah naruar sian pamanganmu. Ima sahatna martua doakan atau mangion hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Kita
Ibu roh aku Tuhan Yesus sudah melukur di Tuhan Yesus ikut tolongku di Tuhan Yesus dan moloang sumurut beta ihut ma Tuhan Yesus ono di jodoh rampa tulus beta ihut ma Tuhan Yesus sayulang sumurut taha tindak ko maha porsiaw tay, songon na hina tindak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumapalangit dohot tano. Ahu porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tubuhon si Maria, naga bagabia siatot di parbadia, adorak soha bubuta. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinorsilang. Na tuat tubanua toru dung ditanom. Na mula mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah. Amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pai mangulak sogutu tanoon manguhumi halak na mangulu do namate. Au porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dihasisan di dosa, dohok dihatai namadok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohok dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema titing na masa dohot naneng masa di huriat tahun Minggu tanggal 8 Mei 2022. Ia guarni mingguta sadarion ima minggu jubilate. Jala topik ni mingguta wasone debata na panguluhon. Kosong sada. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. A. Sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP tu wilayah opat meliputi HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, HKBP Distrik Saplupitu Indonesia bagian timur, HKBP Distrik Sapluwalu Jabar Tengdit, HKBP Distrik Saplusia Bekasi, HKBP Distrik 20 Sada Banten, HKBP Distrik 27 Borneo, dan HKBP Distrik 20 Alu di Boskap, naing di Patupa di hari Senin tanggal 10 Mei 2022, maringanan di HKBP Yogyakarta pukul 10.30 WIB sahatuna selesai. B. Nanaing madohoti sian HKBP Resort Pasar Minggu IMA amang Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM dohot amang Situa M Simangonsong SE MM tatang yakoma asa mardalan dohot dengan ulauni. 02. Ibadah khusus. Ibadah khusus naing di Patupa di hari Minggu 15 Mei 2022 di ibadah pukul 10 WIB. B. Sermon tu pelayan ibadah khusus di Patupa di hari Kamis 12 Mei 2022 pukul 10 sia WIB maringanan di ruang gereja. 03 Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon naing di Patupa di hari Minggu
tanggal 26 Juni 2022. 04 Pertangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja di tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 10 Mei 2022 ima wilayah 10 sada asaretama ro tu gereja jala pinangido ma asa sude hita ruas mangihutto pertangyangani di Bagastabe secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah boy mata jaha di titing na adong di hita. 05 Dewan-Dewan 05 titik sada Dewan Koinonia 05 titik sada seksi perempuan. A. Sermon ina Kamis nang dipatupa di hari Kamis tanggal 12 Mei 2022 pukul 10 WIB maringanan di ruang serbaguna gereja. B. Sermon inahana nang dipatupa di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 pukul 10 WIB. 06 Ruas Napida di hari Minggu sadarion tanggal 8 Mei 2022 nunga pida ima keluarga Bernard Silaban dohot inata Dewi Francisca Boru Simanjutak dohot sada danak. Alamat Jalan Raya Lenteng Agung nomor 57 A RT 005 RW 02 Jakarta Selatan. Nasida pida tu HKBP Cimanggis Depok. 07 Ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude parhalado ni Huriata HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni Huriata. Goar-goar ni ruas nama ulang tahun di Bagasa Samingguon mulai sia tanggal 8 Mei 2022 sahatu tanggal 14 Mei 2022 boy mata jaha di warta jemaat nadong dihita. Hatani debata di nama ulang tahun ima. Orang benar akan bertunas seperti pohon kurma, akan tumbuh subur seperti pohon aras di Lebanon. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita. Mazmur 92 ayat 13 sampai 15. Titing nasone jahahon dohot parahepengon ni Huriata boy mata jaha di titing naung di parade Huriata. Songonima titing dihita di Bagasan Samingguon. Mau lihat ya. Dina
meni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di minggu jubilate sadarion naeng marsaringar mahatani debata, sian ulaun ni apostel bidusia ayat 30 onom sahat rodi ayat 40. Ulaun ni apostel bidusia ayat 30 onom sahat rodi ayat 40 hujahama dihita paihut-ihut hamuma di bagasan roha. Dungi adong ma di Jope paropuan sada na Porsea na Margoar Tabita astuanna hiji Dorkas na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asini roha. Tongon ma di akka arii marsahit ibana laos mate. Jadi diburi ma ibana dipeakon ma tubilut parginjang. Alai jonok do huta lida tu huta Jope. Jadi tarbege ma tu akka dongan ni si Petrus disi. Gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi. Asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehema si Petrus madongani nasida. Asadong sahat ditogihon ma ibana tubilut pargijang. Jadi Roma madapoton ibana saluhut boru-boru nama balu akan natangis. Dipatuduhon tu ibana ulos dohot abit akan napinauli ni si Tabita adorang rap dope dohot nasida. Alai di palao si Petrus manasida saluhutna. Dungi marsinggang ma ibana martangiang. Didopakon ma bakei. Didokma. O Tabita, hehe maho. Jadi dipabidok ma matana. Dungi dinani idana si Petrusi hudul ma ibana. Jadi disurduko matangana pahehehon ibana. Dungi di joma akka nabadiai rodi akka buru-buru nama balu. Di pajongjong ma ibana mangolu di jolo nasida. Dungi sarmai di boto saluhut pangisini huta Jope. Jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alainania do lelengna ibana mian di huta Jope. Sorang di sada halak. Na Margoar Simon si Pauli hulik kuling. Songonima sahat ni turpukta. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus namar parsaoran hitan waeng di bagas joroni debata. Songoninang amanami inanami natongon madohoti parsaoran parmingguon sadarion di bagasta ganup marsada-sada marhite live streaming horas madihita. Di minggu jubilate sadarion sian turpuk naung tajahai di pabotohon do tuhita memang sada olop-olop nama cayuli si tutu. Sada peristiwa na manugihon mangarahon hita asa marolopolop di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulut taon. Alamanok tong do huaso ni debatana panguluhoni di patuduhon tuhita na hinaholongan ni rohanai. Peristiwa halonganga bolon keajaiban mujizat na pinatupan ni debata marhite si Petrus ujui di huta Jope. Tu sada paropuan sada boru-boru na Margoar si Tabita manang si Dorkas.
terkenal do, ia si Tabitaon, boru-boru manang sahalak paropuan nama cai uli si tutu. Begak rupana, uli rupana. Alai dada holan monang dirupa ibana. Dada holan haulioni nama bahen halak tertarik, lomo rohana kagum senang kepada Tabita ketika itu. Uli rupana alai uli donang pangalahona. Dia cantik, tetapi tidak hanya wajahnya yang cantik, tetapi hatinya juga cantik. Uli rupana, uli nang pangalahona. Idona digobarhon diturpuk taon ubaina, tumatangis doa kahalak, hati hai, ujumar sahid ibana sahatu namate. Dia mahaulion ni pangalahon ni si Tabitaon. Dia bukan perempuan sembarangan ternyata. Ternyata dia adalah seorang yang memiliki kepedulian yang sangat tinggi. Memiliki rasa belas kasihan yang sangat tinggi. Ido ubaina marhite talenta keahlian na pinasahat ni debatatu ibana dipakei laho mangurupi akahalak na humaliang na. Tarlumobi akana pogos, tarlumobi akaina na mabelu hati hai na adong yang berada di sekeliling dia ketika itu. Jadi Tabita bukan orang yang asik sendiri dengan dirinya sendiri. Tabita bukan hanya orang yang hanya mengagumi dirinya sendiri, pasonang-sonang dirina, tetapi dia lebih banyak mengusahakan bagaimana orang lain itu juga bersuka cita, orang lain itu juga marolopolop di tonga-tonga ni parngoluonna. Hidup baina apa yang Tuhan anugerahkan kepadanya, ahana pinasahat ni debatatu ibana, dia mengolah itu menjadi berkat bagi orang lain. Dia memberdayakan apa yang ada pada dirinya. Lahogabe pasu-pasu tuna humaliang ibana. Itu benar dan main-main memang. Dia menolong orang lain, dia membantu orang lain, dia peduli kepada orang lain tidak setengah-setengah. Tetapi seluruh hidupnya dia persembahkan untuk orang banyak. Bahkan ketika sakit pun dia terus menenun, menjahit pakaian-pakaian itu untuk bisa dipergunakan menolong orang-orang miskin, para janda ketika itu. Itu bena ubana holong rohani halak hati hai mangida ibana. Banyak orang yang bersuka hati yang senang melihat dia. Karena memang dia adalah seorang perempuan yang baik. Seorang yang sungguh-sungguh membuka matanya, membuka hatinya, membuka seluruh hidupnya untuk orang banyak ketika itu. Alai ternyata memang waktu itu dia mengalami sakit sampai dia mati. Tentu rasa kehilangan yang amat dalam dirasakan oleh orang banyak ketika itu. Tariluilu do sudejol mai hati hai. Karena orang yang selalu membantu, yang mengulurkan tangannya, tidak pernah berhenti memperhatikan orang banyak ketika itu, dangadong be, ngamati. Lalu mereka menangisi mayat daripada Tabita ketika itu.
Mulo di rohana sida ngabe, ngasaya be, dangan dong bena tolak be mengurupi kita. Tidak akan ada lagi yang mau menolong kita, tidak akan ada lagi yang mau membantu kita. Hidup bena tarilu ilu nasida meratapi, perpisahan yang paling menyedihkan itu kematian daripada Tabita ketika itu. Dunia dorang so dibuat tu tanoman di miahi dungi di baima dibilu pargijang. Lalu mujizat Tuhan mulai dinyatakan. Ada Petrus di Lida. Marbarita nauli pasahaton hatani debata. Lalu orang-orang yang ada di Jope ketika itu mendengar kalau Petrus ada di sana lalu mereka pergi. Sasitongna tujuan daripada utusan pergi menghadap Petrus itu adalah supaya Petrus datang sebagai seorang tokoh naposon ide bata laho margogoi honna sida. Mengapuli, menghibur mereka karena mereka sudah mengalami kehilangan yang amat dalam, kesedihan yang amat dalam ketika itu. Dan Petrus tidak menutup matanya. Dia pergi ke Jope. Nako ibana tu gijang di bereng masih Tabita tutu ngapeak be dang marhosa. Lalu karya Tuhan dimulai. Petrus menyuruh orang banyak itu dung dipajojor-jojor nasida haburjuon ni si Tabitaon. Aka ina nama balui aka napogosi dung dipajojor-jojor lungun ni roha nasidai alai disuruh si Petrus do nasida laos ya ni. Karena memang karya Tuhan itu akan dinyatakan pada saat itu. Di rohani si Petrus dang nagabe konsumsi si totonon manang si tiga honon hama malum manang halongangan nabinahen ni debata. Itu bukan konsumsi untuk dipertontonkan dungi di tiga hon tua kahalak na adong disi. Ido benne disuruh ibana lauma sianinganani. Ado na pinatupan si Petrus. Marsinggang ibana. Martangiang ibana. Mangido ibana. Pasahaton nama sai tude bata. Tindakan yang dilakukan Petrus itu adalah awal dari keajaiban yang akan dinyatakan di tempat itu. Lalu Petrus katakan, "Dung martangi yang ibana marsinggang, maradupon debata didok Tabita hehe maho." Lalu keajaiban itu nyata. Mangolu masih Tabitai. Hehe masih Tabitai sian hamateani. Nunga ditaluhon hamateani. Marhite huaso ni debata. Dan Allah memakai Petrus ketika itu. Jadi sasitongna bukan Petrus yang berkuasa untuk mengalahkan maut manang hamatean hati hai. Tetapi Allah memakai hambanya untuk menjadi alat Tuhan. Menyatakan mujizat manang halongangan hati hai. Odo olop-olop tahamu amanami inanami. Jiwa yang sudah mati itu. Hati yang terpuruk itu. Jalan yang sudah tersesat itu. Tapi semua dipulihkan oleh Allah. Marhite huasona. Inilah sukacita kita sesungguhnya. Ternyata Allah itu selalu setia berkarya, bekerja dan bertindak di dalam kehidupan kita ini. Bahkan jauh dari apa yang kita inginkan.
jauh dari apa yang kita mau, jauh dari apa yang kita rancangkan dalam kehidupan kita ini. Rencana semula Petrus hanya datang untuk menghibur orang banyak ketika itu, tetapi Tuhan berikan lebih daripada penghiburan itu. Lobi sian apula-puli di lehot debata. Lobi sian nahinirim ni rohana sida di lehot debata. Takola napula-puli alai di pahehe dona matei. Asalam sikoplas ni rohana sida hapor sehaon na sida. Maradopon Tuhani. Ini mau mengatakan kepada kita memang banyak cara Allah. Godang do cara ni debata laho mabahe kita asalam porsea hita tu ibana. Godang do dalan ni debata asa gabesi huton ibana hita di pardalanan ni ngolu taon. Godang do dalan ni debata behado asalam pahot nang ha porsea ota di pardalanan ni ngolu taon. Songonakan atoropi naso porsea gabe porsea di Tuhani. Naungali-ngali ha porsea onna. Gabelam hot ha porseon na museng sumuang maka porseai Tuhani. Naso manada hagogoon ni Tuhani. Gabe porsea di hagogoon ni Tuhani. Banyak cara yang Tuhan lakukan, yang Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kita. Alanido dalan dipakai si Petrus. Gabe tinggal beberapa waktu lamanya dia di sana untuk memberitakan kabar baik, untuk memberitakan firman Tuhan kepada orang banyak itu. Supaya orang banyak itu sungguh-sungguh memang percaya kepada Tuhan karena mereka mengenal kuasa dan kekuatan Tuhan. Dada holan alani halongangan napinatupani di batamar hite si Petrus. Supaya iman percaya itu ada bertumbuh, tidak hanya sekedar karena mujizat atau keajaiban yang dilakukan oleh Allah melalui Petrus ketika itu. Itu benagabe tading ibadah di si marbarita nauli, asalam hotang haporsiaw nasida, asalam takas nasida manada debata di pardalanan ningolu nasidai. Songoni manang satu parengoluota saat di partikiatan waengon hamu amanami inanami. Sai saat do barita nauli di tonga-tonga ningolu taon. Molo tadok nung ngatatadda Tuhani barita nauli manogu-nogu hita asalam tatadda Tuhatai ganu pari ganu tiki ai si patamagale do hitaon. Barita nauli sai di barita hontu hisa ata asalam tang nang hapor siautai maradopon tuhatai. Asalam manada hita dia kadalan ni debata nasodung tardung hita marhite pikiran ni hajol maota. Ido benadak kiamat cohot par barita naulion. Pemberitaan firman Tuhan itu akan berlangsung terus menerus. Saguru tulomo ni rohani debata. Asalam takas sita manada huaso dohot hagogoon ni debata. Imana masa diturupuk taon hamu amanami inanami. Atong dia manaeng dohonon nanuaeng tuhita. Sian hatani debata di minggu jubilateon na parjolo di paingot tuhita. Guru di Tuhani dongolu taon. Saguru di Tuhani dongolu taon. Bahkan hidup mati kita berada di tangan Tuhan. Sebab dia yang mempunyai kita. Ibana do manopah hita. Saguru tulomo ni rohani debata do mangulu manang mate hita di tonga-tonga ni hapor tibionon. Alani do ubana di jauhon molo saguru di debata do saluhutna. Mati maupun hidup berada di tangan Tuhan. Daikon marsigatung mahita tu debata. Daikon lam tang lam togu manian hapor seota maradopo debata dalam marsigatung holan tu debata manian hita di pardalanan ningolu taon hamu amanami inanami nang hita saluhutna. Ketika kita mendengar firman Tuhan hari ini bahwa mujizat Tuhan itu masih berlangsung di baritahon sian hatani debata.
Masihkah kita percaya juga sampai kepada kehidupan kita yang sekarang mujizat Tuhan itu tetap berlangsung? Tuhan masih terus berkarya lewat keajaiban-keajaibannya di dalam perjalanan kehidupan kita ini. Yang menjadi persoalannya adalah acap kali kita tidak bisa lagi mengenali mujizat Tuhan yang terbesar itu di dalam kehidupan kita ini. Ala jojot, tahilala, tapi kiri menurut hajol mauta, halongangan napi natupan ide bata, itu adalah hal-hal besar di dalam kehidupan kita ini. Yang sakit disembuhkan. Itu kan? Mula dong namar sait dia leling tormelum manian, baru itu mujizat. Pakiri mota songoni. Hal-hal yang besar terjadi dalam kehidupan kita ini. Sehingga kita melupakan hal-hal yang kecil juga, yang itu adalah merupakan mujizat yang dianugerahkan Tuhan dalam kehidupan kita ini. Sehingga kita lupa bersyukur kepada Tuhan, lupa hitam adok mau lihat itu debata, karena mata kita hanya tertuju kepada hal-hal yang besar itu. Lupa kita. Dan ini sudah berulang-ulang disampaikan oleh para pengkhotbah. Ketika pagi hari kita masih bernafas, bukankah itu juga mujizat yang Allah anugerahkan kepada kita? Ketika hari ini kita bisa melangkah, bukankah itu juga mujizat yang dianugerahkan Tuhan kepada kita? Hidup benar, jangan hanya fokus kepada hal-hal yang besar. Tapi coba kita mata kita ini terbuka untuk melihat hal-hal yang kecil yang Tuhan kerjakan di dalam kehidupan kita ini. Sehingga kita selalu mengatakan, terpujilah Engkau Tuhan. Sehingga kita selalu bersukacita dalam kehidupan kita ini, memuji-muji Tuhan. Tang marungut-ungut behita. Tang manol soli de behita. Dia kabar dalanan ninggulu tahun. Tapi apapun yang terjadi kita terus berjubilate. Kita terus bersukacita marolo polop tot ditai hamu amanami inanami ala porsea hita. Patu paun ni debatado nabalga. Di pardalanan ninggulu tahun. Ala ni do bena sasitong na oma. Mengajak kita. Lahu patuguhon hapor siau tai maradopon debata. Aisa guru di debatado saluhut nahape. Dan Allah sanggup melakukan apapun di tengah-tengah kehidupan kita ini. Tarpatu pa debatado mananga hape di tonga-tonga ni parngoluot taon. Hidup benda di dok hatani Tuhani. Dangadong naso tarpatu pa debata. Dia sanggup melakukan apapun. Kadang, ulu hita si patah mekel, bertanya-tanya dalam hati kita ini, mungkin kita punya pengalaman masing-masing bersama dengan Tuhan itu. Boy masa dota pangido, tu debata, kita meminta sesuatu kepada Tuhan, tetapi Tuhan memberikan lebih dari sesuatu itu kepada kita. Si pataga bisuku-suku doroha, watahe, holano dohu pangido, tapi ternyata Tuhan memberikan lebih dari apa yang aku minta. Tuhan memberikan lebih dari apa yang kudoakan. Tuhan memberikan lebih dari apa yang kuharapkan di dalam perjalanan kehidupanku ini. Damarulupuluk manian hitahamu amanami inanami. Bukankah seharusnya kita bersukacita dalam kehidupan kita ini? Molo sudedo tarpatu pade bata. Sasitongna holat tude bata nama.
roha, pikiran, sadok ngulut tahun. Tapasahat. Gabe marsigat tungtu debata, berserah kepada Allah. Pasahat to manangah hape na masa di ngulut tahun, holan tu debata. Ibana mana gabe haposatta. Ibana mana tapangasahon di pardalanan ni ngulut tahun. Dada be au, dada be hamalo oku, dada be nasana adong diau. Tetapi semua adalah mangasahon debata, bergantung kepada Tuhan itu. Napaduahon, di jauhon turpukodo hita, asa marsiadu mahita, mangulahon na denggan di ngulut tahun. Marsiadu mahita patupahon akan nauli na denggan di pardalanan ni ngulut tahun. Songo naka na dibaritahon hatani debata molo diturpukon sitabita managabe contoh nagabe teladan dihita nanaeng si ihuttonotta laho mangulahon na denggan. Beama patupaut talahu makatidakon. Semua orang Tuhan anugerahkan berkat. Semua orang Tuhan anugerahkan pasu-pasu. Halubian, kemampuan, keahlian. Dilehon debatado hita. Di pasahat debatado itu hita hamu amanami inanami. Silehon-lehon ni debata. Di pardalanan ni ngulut tahun. Atong behado tutu. Aha masih lehon-lehon ni debata na boy pakke otta laho pangoluhon na humaliang hita. Aha mapasu-pasu naong di pasahat debata tu hita pakke ottai asa gabe pasu-pasu hita tu na humaliang hita. Ahado kemampuan, keahlian, nakatalenta, naong pinasahat ni debata tu hita na boy, sagi honottai, laho mabay na kanadenggan, tunahumaliang hita. Marhite kapar saorat tamanang di dia petaho, tarlumobi marhite hurian ni Tuhani. Dia ma, nang boy tapatu pahamu amanami inanami. Tak coba majo marnida tu dirita sadiri. Kepada diri kita masing-masing. Menilik kepada diri kita masing-masing. Apa yang telah Tuhan anugerahkan kepadaku. Dan lalu aku memakai itu. Menjadi saluran berkat bagi orang lain. Gabe mangulahon na dengganau. Tunahumaliang ngau. Totu. Si lehon-lehon ni debata. Tidak hanya sebatas materi yang manginang. Tidak sebatas hanya kepada kekayaan, hamoraon. Marasing-asing do dilehod debata tu hita ganup marsada-sada. Ada yang mendapatkan menurut ukuran kita, dia menerima berkat yang berkelimpahan daripada Tuhan. Alai adong dotong siat tonga-tongata Tuhan memberikan keahlian yang tidak kita miliki sama sekali kepada orang-orang di sekitar kita. Itu benar tidak hanya terfokus kepada materi saja berkat Tuhan dalam kehidupan kita ini. Adong do nama lo marede, adong do keahliannya seperti si Tabita itu tadi jahit menjahit tenun bertenun. Adong do na keahliannya di bidang kesehatan, adong do na keahliannya bermain musik. Doh takalana asing. Tuhan memberikan itu kepada kita masing-masing. Persoalannya sekarang, maukah kita memberikan itu? Untuk membantu, untuk menolong orang lain di tengah-tengah kehidupan kita ini. Aidang saidos hitaon, satu dengan yang lain. Tidak selalu sama apa yang dianugerahkan Tuhan kepada kita. Alani sonari memang molodidok mangulahon na denggan marhite akan naong pinasahat ni debata tuhitaon. Bamolo ditongani
Huria ni debata. Adong namar jamita. Itu kan? Adong nagabe panitia. Adong nagabe fungsionaris. Adong nagabe pengurus. Adong nagabe song leader. Adong nagabe parmusik. Masing-masing orang menyumbangkan, mempersembahkan apa yang telah Tuhan berikan kepadanya. Laho dia kapakobasion di tonga-tonga ni Huria, nang dia kana asingi. Saluhut nai boy doi tapake laho patu pahon na denggan tunahu maliang hitaon. Adong namalo mangajari dagdanak, gabe matongi gabe guru sekolah minggu. Adong namalo mangajari kor, gabe mai guru kor. Di tonga-tonga ni Huria. Ya kan? Bagaimana kita mengelola itu semua, memberdayakan itu semua di tengah-tengah gereja Tuhan, sehingga satu dengan yang lain bisa terbantu, terlebih dia kapakobasion, laho mamuji pasangap debata. Tusido arahna. Mamuji pasangap debata di tonga-tonga ni ngulut tahun. Dungi behama hita museng, hamu amanami inanami, laho mangulaho nakanadenggan tunahu maliang hita. Tadok majo, kehadiran kita itu membawa sukacita bagi orang lain, kan ido. Unang gabi mangarsahi atong, rohita tu sada pungua mangarsahi, rohita tu Huria mangarsahi, rohita tu manang tu dia petaho terus mangarsahi. Ya janganlah ya kan. Moloaka alak si ulan adenggan, kemanapun dia hadir, dimanapun dia hadir, dia akan membawa sukacita di sana, dia akan membawa damai sejahtera di sana. Itu dong. Patu pahon akan nauli na denggan, merhite kehadiran kita, hal yang paling sederhana yang kita mulai dari diri kita sendiri, hamu amanami inanami. Ya kan? Muludang-ulu hita gabe provokator na mangulahon na denggan doi. Muludang-ulu hita mangarsahi dongata na mangulahon na denggan doi. Muludang-ulu hita mengungkit-ungkit kekurangan orang lain na mangulahon na dengga doi. Mulu sudi hita mamikiri na dengga di pardalanan ni Huriaon na mangulahon na dengga doi, na mangulahon lomo ni rohani Tuhan ni doi. Itu benar, janganlah selalu fokus hanya kepada hal-hal yang besar. Tapi mulailah dari hal-hal yang kecil itu. Molo dame rohaku rohau tu bagas joro ni debata na mangulahon na denggat doi. Alani dohamu amanami inanami. Ido kunci ni si Tabita. Engapa dia mampu berbuat baik kepada orang lain? Ala dirajumi ibana nunga gumodang debata patu pahon na denggan tu hadirionna. Om matong naeng suadi hita. Mengapa kita harus berbuat baik kepada orang lain? Mengapa kita harus mengulurkan tangan kita ini kepada orang lain? Ala nanga cumolo debata, patu pahoni di tonga-tonga di parngoluot taon. Nunga di pahehe hita sian hamatean sisa leleng nileleng nai. Nunga di boan hita naing madai hangoluan sisa leleng nileleng na. Om malas ni rohatamu amanami inanami. Di minggu jubilate sadarion. Taulamah akan adenggan. Tahala putih mamarlujong mahita patu pahon na dingkan. Dadalaw mga lului sangap di dirita. Alay gabi sangap di debata. Uju ulo hita patu pahon na dingkan hamu amanami inanami taingok ma. Dada hita naing marsangap. Alay debata. Songon na pinatupani si Petrus. Dadalau puji-pujian si anak torobi. Alayasa tarpuji do Tuhani merhite halongangan na pinatupani debata sian ibana. Amin. Maulia tema Tuhan nunga saur hatam di tonga-tonga nami.
Marhite hatam di paingot todo hami saguru di hodo hape saluhutna pardalanan ninggulu namion mangulu manang mate hami Tuhan saguru di hodoi alani loas mahami marsigatung tuado pamuna sun badiai pasahato diri nami ganup namasa di pardalanan ninggulu namion holan tuho asaho na manguluhon ngulu namion ali Tuhan urajumi hami dotutu ali Tuhan tarpatu pahodo saluhutna mananga hape di tonga-tonga ninggulu nami alani ali Tuhan di bata sai tangihon ma kaganu pangiduan nami tangiang nami elik-elik nami tuadupan munasun badiai jala posroha nami pasahato mui ditikina gabe boy hami mamuji pasangap goar munan badiai ali Tuhan di bata dipangidoho kodonang tuhami saluhutna asa sude hami retta lahu mangulahon na denggan di pardalanan ninggulu namion naeng dipakeho hami ali Tuhan gabi hasahatan ni pasu-pasumi hasahatan niya kaulaon na denggan na hinalomohon ni roham marhiti ngulu nami marsada-sada pamalo mahami Tuhan lahu mangatusi lomo ni roham asa margogo hami lahu mangulahon na denggan ya lanu ngajumulo di patupahoi tuhami ali Tuhan di bata saya kanauli na dengga do disakapi ho tu hami saluhutna songoni manang hami di pardalanan ninggulu namion saya kanauli na dengga mahusakapi hami marado pundungan nami jolma ali Tuhan di bata asa toktong hami mardame sonang lahu patupahon akan na denggan songon hinalomohon ni rohami todim todi porbadiai ma nama dongani hami marlujong ali Tuhan lahu pauli-ulihon parsauran nami di rumah tangga songoninang tarlumubi parsauran nami di tonga-tonga ni huriamon asima roha mali Tuhan padame roha nang pikiran nami saluhutna asa sisadatahi hami ali Tuhan lahu pauli-ulihon nauli na denggan di tonga-tonga ni huriamon nang di tonga-tonga ni rumah tangga nami kanup marsada-sada hupasahat kami mali Tuhan di bata pardalanan ni huriam hagabepe pasar mingguon dia kaulaon pakobasion dia kasihirimon ni huriamon asiroha mali Tuhan toktong maho namangihot hami di bagasan hasadaon nasiakoi asa di bagasan hasadaoni hami Tuhan lahu patupahon akanauli na denggan di tongani huriamon marhiti akadewan songoninang aka seksi-seksi di tonga-tonga ni huriamon mardalan mai saluhutna tau sangap pujian di goar munasun badiai tatap emas sude ruas ni huriam siada dana sikola minggu na met-meti sahatu aka amanami ina nami na tua-tua nami naung lansia surduko tanga munasun badiai lahu mamasu-masu hami saluhutna manugu-nugu hami di pardalanan ninggulu namion Molotung adong nama gale siak kami ale Tuhan napeak di podoman di jabu di rumah sakit alani songgop parsahi tonale Tuhan asima roham sayho manamad dongani sayho manamad daoni hami saluhutna asama lumma tutuhu hilala hami margogo pamatang nami ale Tuhan madalani areni parengoluan nami hodo ale Tuhan padaoni di tonga-tonga ni parengoluan namion alani hupagom gopok kami masude ruas ni huriam na di bagasan parsahitoni tutangam munasun badiai ho mana mangalehon hamalumon hahipason asama rolo polop nang tod dinasida laho makaporsiai ho mamuji pasangap goar munasun badiai tatap manang sude ruas ni huriam na marlas ni roha ala di pasahato ragam ni pasu-pasu di tonga-tonga ni parengoluan nasida tarlumobi akan namarulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan toktong maho ale Tuhan nama masu-masu nasida manabay gajang ni umur hahipason mangarahut nasida di bagasan holong nasiakoy asahot nasida ale Tuhan masih holongan songoko maka holongi nasida paingot manasida di bagasan todim asa toktong marningot nasida laho madok mauliate tuadopan munasun badiai
alania kapasupasum naung pinasahatmu dinasida. Nang dibagasan sadario piale Tuhan nami, manang tu dia hami mangalaka nahu patupahami, sai homamad dongani hami. Sudia kapakobasion di tonga-tonga ni huriam na naing si patupaon nami, urupi jala pargogoi mahami, asa marture dohot denggan mardalan dohot denggan saluhutna. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami, si sesa dosa nami martangiang hami tuho. Amin. Mari dehita huhuta pasahat manang peleata. Di
mai ta jong jong. Tatangi akon mapeliata tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasa tami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhase ang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang misi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali amanami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, calo hamu mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim.